Gott bewäacht Steena, daut es ons Thema fa dise Rieej Bootschoften. Ekj docht doaraun, aus wie dän Video sagen von Vida 180, dee Kjinja, dee haben see uk, ooda Gott haft Vida 180 jebrukt, om dee Kjinja Steena ut dän Wajch ruttonämen. Un weet jie, wie räden hia en dise Bootschoften, denkj wie aun daut Gott ooda Jesus nemt Steena ut ons Wajch rut, oba wie aus Menschen, wie doonen uk. Gott haft ons doatoo beroopen un ekj kaun entwäda ooda die een Steen em Wajch nenrollen, ooda dän doa rutrollen. Ekj kaun die toosaten, ooda die halpen. Ekj kaun die dolkjielen met miene Wieed, ooda die opphäwen. Un soo, wie haben uk de Macht, soo to sajen, ooda daut Rajcht, to Menschen Steena ut dän Wajch rutriemen. Aus Jesus en dise Welt nenkjeem, dan es hee gaunz von Aunfank en sienen Deenst, dan kjemt hee no Nazaret. Un doa rät hee en de Sinagoge un hee brukt doa eene Profezeiunk von Jesaja un hee sajcht: "Ekj sie jekomen", ooda hee sajcht: "De Jeist Gottes es opp mie, toom dee, waut jebungen sent, loosmoaken, de Jefangene, toom de Kranke heelen, toom dee, waut blint sent, dee, waut jebroaknet Hoat haben." Un soo, Jesus kjeem fa de Menschen toom Steena ut dän Wajch rutriemen. Nu weet jie, daut es interessaunt, daut Jesus kjeem fa aule Menschen. Oba waut oppfaulent es, daut hee besonda fa de Bildichste kjeem. Nu, dise Welt, dee sat Priesen aun Menschen aun. Wan ekj saj de Bildichste, dan meen ekj nich, daut Menschen sent bildich. Oba soo denkj wie eenjemol, soo kjikj wie Menschen aun. Daut sent de Jerinjste, de gaunz Vestatste, dee, waut doa jebungen sent, dee, waut faust sent, dee, waut nuscht wieet sent en dise Welt. Fa dee kjeem Jesus. Nu, hee kjeem fa aule, oba besonda fa dee. Wie haben jekjikjt aun, daut Jesus kjeem fa de Leprakranke. Leprakranke wieren de gaunz vestatste Menschen to Jesus siene Tiet. Un Jesus schieed dee aun, hee heeld dee un hee holp dise Menschen. Jesus kjeem fa dee, waut relijees jebungen wieren. Doa kjikj wie väaje Sindach no. Nikodemus toom Biespel un väle aundre, dee wieren unja Lausta von Relijoon, dee wieren jebungen unja een System, waut kjeen Mensch hoolen kunn. Un soo Jesus kjeem un hee jeef an Frieheit, ooda hee muak an frie von daut. Vondoag well wie kjikjen no, waut Jesus sajcht: "Ekj vedaum die uk nich." Vondoag well ekj besonda denkjen aun Frues, woo Jesus junt aus Frues een Wieet jeft, ooda woo hee junt Steena ut dän Wajch rutriemt. Nu, daut es nich bloos eene Bootschoft fa Frues, daut es fa ons Mana uk, wiels välmol onse Fru äa Wieet henjt auf von woo ekj aus Maun äa behaundlen doo. Ooda woo väl Wieet ekj äa acht. Ooda woo väl äare Ideas eene Roll spälen en mien Läwen. Ooda en waut de Entscheidungen, waut ekj moak, un soone Dinja aus daut. Jesus, een Dach, see brochten eene Fru no am. Un see säden, dee hauden see jejräpen en Huararie. Un see wullen weeten, sell wie dee steenjen ooda nich. Nu, daut wia jlikj de Punkt. Ekj hab ea jesajcht, daut wia een oppjestaldet Dinkj. See wullen Jesus en de Faul jriepen, oba see musten eene Fru venichten, soo to sajen, toom daut doonen. Oba daut wia endoont. See wullen Jesus jriepen en de Faul un am beschuldjen. Oba en dise Unjahoolunk, doa sajcht Jesus to dise Fru: "Ekj vedaum die uk nich." Nu weet jie, ekj hab maunchmol jesajcht, daut wan wie ver Gott stonen, dan bruck wie eene Jerajchtichkjeit, waut ver Gott jelich es. Nich ver Menschen, nich ver Prädjasch, nich ver de Kjoakj, oba ver Gott. Dise Sindarin, dise Fru, dise Huararin, wie weeten nich, waut äa Hinjagrunt wia, oba sea woarschienlich wia see nich de baste Fru em Darp, soo to sajen. Un soo, dise Fru, waut kjeen Wieet haud, waut Mana bloos wullen to Sied schmieten, waut dee wullen brucken, toom Jesus en de Faul brinjen, dise Fru hieed von Gott, von Gott: "Ekj vedaum die uk nich." Un weet jie, Frues, jie uk, wie aus Mana, oba vondoag räd ekj met aule to junt. Wan jie ver Gott stonen, un daut helt sikj jlikj, waut dien Läwen hia wia, daut, fa waut du jeläft hast, waut die wichtich wia ooda nich, oba dise Wieed fälen die, wan du ver Gott steist: "Ekj vedaum die uk nich." Un soo doa woa wie vondoag een bät no kjikjen. Wie aus Menschen, wie haben dree Grundbedürfnisse. Daut ieeschte es, wie wellen aunjehieren, ooda hanjehieren. Wie wellen wua hanjehieren, wua wie een Wieet haben, wua ons waut jeräakjent woat, wua wie uk Poat sent von de Grupp. Ekj hab emma wada jesajcht, dit es de Uasoak, wuarom diene Kjinja woaren en Drugs nengonen, wuarom dee kjennen en Drinkjen nengonen, ooda en Hurarie, ooda waut emma aula, wiels dee woaren meist aules doonen, waut doa fält, toom aunjenomen sennen von äare Frind. Un soo, dit es een sea grootet Bedürfnis. Dit es nich bloos something, waut ons jankat to han, dit es een Dinkj, waut ons fält. Gott haft ons soo jemoakt. Wie wellen wua han jehieren. Wie wellen wua bie de Kjoakj han jehieren. Ekj well bie de Kjoakj, well ekj uk wäa sennen. Ekj well aunjeseenen sennen. Ooda enne Famielje, ooda enne Jesellschoft, en daut Jeschaft, wua ekj sie. Oba aunjehieren. Daut es huach, huach wichtich bie ons Menschen. Daut tweede Dinkj es wieedich. Ekj well eene Wichtichkjeit han. Ekj well uk wäa sennen en dit, daut ekj well uk, wua ekj kaun veleicht biedroagen. Ekj well uk, miene Jedanken sellen uk waut wieet sennen, ooda miene Pläne un veschiedne Dinja. Soo, wie wellen wieedich sennen. Un wie wellen fähich sennen. Wie wellen waut doonen kjennen. Eenjemol denkj wie veleicht soo, ooda wie kjennen leicht een Mensch soo räden, daut met die es et nuscht, du vesteist je nuscht, ooda veleicht kjemt daut eenjemol von de Elren, wua wie han jesajcht, met die woat et never waut doonen, like, du woascht et niemols wua han moaken, soon Oschult aus du best, aul soone Dinja. Un soo, dit sent dree Bedürfnisse, waut ons fälen. Daut es nich bloos, waut ons daut jankat. Dit fält die. Dit fält ons. Un dit fält junt aus Frues. Daut jie Aunjeherichkjeit han, daut jie wua han jehieren, daut jie uk wieedich sent, daut jie fähich sent. Un soo, dit sent Dinja, waut wichtich sent en ons Läwen. Un dit sent de Dinja, waut Jesus Frues jeef. Dit sent de Dinja, waut Jesus Menschen jeef, oba vondoag junt aus Frues. Un Gott haft junt jemoakt. Gott haft die jemoakt, soo aus du best, met dän Kjarpa, waut du hast. Un eenjemol en onse Relijoon, doa es et soo jewast, daut de Frues Kjarpa wia een Fluch. Ekj woa lota een bät doavon räden, oba Gott haft die jemoakt. Hee sajcht, es dit. Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee. No sien Plon. Gott sien Plon. Soo aus du best, es Gott sien Plon. Soo aus ekj aus Maun jemoakt sie, en mien Maunskjarpa, en dien Frueskjarpa, like, daut es Gott sien Plon. Un Gott sien Plon es et, Maun un Fru toop. Gott sien Plon es et, daut et woat eene Famielje jäwen un doa woat Sexualität sennen. Un soo Gott haft et jeplont. Un du best nich een Mistake, du best nich een Fäla, du best nich jemaunt, waut daut bloos daut Model es oajch jewast, daut es nich rajcht utjekomen. Ieescht emol, aus ekj oppwoss, dan laus ekj eene Jeschicht von Koot un Bua. Hab jie mol von Koot un Bua jehieet? Soo, dee räden von daut dän Bua, like, wia daut, dee haud soone kromme Been un väl derchtokjnäden un fresch to backen. Un soo, veleicht denkjst du eenjemol soo, die fält mol derchtokjnäden un mol fresch to backen. Ekj weet nich, oba weet jie, Gott haft et jeplont. Hee muak Maunsmensch un Frumensch. Oba daut es Gott sien Plon. Daut es Gott sien Doonen. Daut es nich, daut wie Menschen ons waut utjedocht haben ooda de Welt haft, ooda wie sent entwekjelt von de Poggen ooda von de Open ooda waut emma de Welt ons enbilt. Oba Gott haft ons jemoakt. Gott sien Plon. Un ekj wensch vondoag, daut du aus Fru, du wurscht die seenen aus en Gott sien Plon. Du wurscht die seenen aus jemaunt, waut sea huage, huage Wieet haft, wan du best von Gott jeplont un von Gott jemoakt. Krakjt soo aus du best. Daut meent nich, daut wie nich kjennen too väl Chips äten un wie wausen en orrajchte Städen. Daut meen ekj nich, oba du aus Fru, du best von Gott jeplont un von Gott jemoakt. Un soo Gott haft die soo jemoakt, aus du best. Un daut woa wie sea huach häwen, wan daut es wichtich, daut wie ons aunnämen fa wäa wie sent. Nu, ekj haud aul een bät von jerät, oba wie läwen nu en eene Welt, wua daut gaunze Idee, wan Maun un Fru, daut fält wajch to schmieten. Like, wan ekj eemol well eene Fru sennen, dan doo ekj un met Pellen un Operation un weet nich waut aules. Un soo, doa passieet väl soont en de Welt. Daut ekj well nich eene Fru sennen, ekj well nich een Maun sennen, ooda waut emma daut es, oba Gott haft ons dän Wajch jemoakt. Daut Christentum es välmol beschuldicht worden fa Frues jefangen nämen, fa Frues raufstampeln. Oba daut es nich rajcht. Christentum, werkjlichet Christentum, ooda biblischet Christentum, haft noch emma Frues oppjehowen. Oba Relijoon, menschenjemoakte Relijoon, Relijoon meen ekj bloos een menschlichet System von Räajlen, daut haft välmol Frues raufjestampelt. Un sea välmol Frues schuldich jemoakt fa aule Onmoralischkjeit en de Welt. Un wie aus Mennoniten, wie sent sea soo staut jewast, sent noch foaken soo staut. Oba Frues es oppjehowen worden von Gott, von de biblische Christentum, ooda von de Kjoakj un besonda von Jesus. Un doa woa wie vondoag een bät no kjikjen. Een Schriewa sajcht, Nich-Christen, ekj well en twee Schriewasch een kjlien bät sajen, waut dee sajen, daut sent beides Nich-Christen. Un de Uasoak, daut ekj dit bruk, es wäajen, oh jo, Christen, jie schriewen bloos daut, waut junt pausst, oba ons doo jie Frues dolstapeln. Disa sajcht, daut doa es nuscht enne Welt jewast, waut Frues soo oppjehowen haft aus biblischet Christentum. Daut sajcht een Nich-Christ. Wan see seenen daut, daut wan wie werkjlich biblisch haundlen, dan woa wie onse Frues een Wieet jäwen. Dan woa wie onse Frues opphäwen. Dan sent daut nich Sklowen, daut sent nich Deena, dee sent nich een Fluch, dee sent oppjehowen. Een aundra Schriewa sajcht, daut von Aunfank enne Kjoakj besondasch, hee schrift von doa von Aunfank, hee sajcht, Frues trocken sea no de Kjoakj, ooda nom Christentum, wan see fungen sest noch nich soon Läwen, soon oppjehowenet Läwen aus enne Kjoakj. Un soo, doa woa wie een kjlien bät no kjikjen, waut Jesus met Frues deed. Oba en dise Welt woat veschiedne Frues aunjekjikjt. Wie woaren doa lota een bät no kjikjen, woo daut vondoag es. Oba wie wellen een bät kjikjen en de Welt to Jesus siene Tiet. Un soo Frues en Jesus siene Welt. To Jesus siene Tiet, daut sent dree Akj, wan et kjemt bie Frues. Dree veschiedne Sorten von Denkjen. De ieeschte, daut es daut Denkjen von de griechische Welt. Nu, ekj wudd jleichen vondoag junt aulahaunt vetalen von de Jeschicht von de Griechen. Un daut kjemt von onjefäa 350 Joa ver Jesus jebuaren wort. Dan wia een Leida, Alexander de Groote, heet, un dee neem de Welt to dee Tiet aun. Daut es eene lange Jeschicht, ekj woa doa nich wiet aungonen. Oba daut wia daut griechische Rikj. Un hee wia een Grieche, hee brocht griechische Sproak un Kultua aun. Dit es wichtich, wan aus Jesus en dise Welt kjeem, dan räd de gaunze Welt Griechisch to dee Tiet. I mean, see räden aundre Sproaken uk, oba Griechisch wia de Jeschäftssproak. De Bibel wia äwasat, daut Oole Tastament wia äwasat en Griechisch. Un aus Apostel Paulus un Petrus un aus dee rutjinjen Evangelium prädjen, see kunnen en de meist rein gaunz bekaunde Welt to dee Tiet en Griechisch prädjen un jieda Mensch vestunt daut. Daut wia Gott sien Wajch, jleew ekj, von daut Evangelium hastich vebreeden en de Welt. Vondoag mott wie eenjemol no een aundret Launt, om daut Evangelium prädjen un ieescht mol 5 bat 10 Joa de Sproak lieren un de Sproak schriewen un de Sproak von moaken. Un to dee Tiet, dee räden Griechisch toom grooten Deel. Un soo, daut wia wichtich. Oba en de griechische Welt hauden Frues kjeen Wieet. En de griechische Welt, doa wia daut een Ieejendom, de Maun ieejend de Fru, de Fru haud kjeen hechra Staunt aus een Sklow, see wia een Deena. Väle Mana to dee Tiet hauden weens dree Frues, ooda dree Gruppen von Frues. See hauden eene Fru, waut bloos toom scheen gonen, seksuell, daut wia veleicht eene jinjre Fru. Dan hauden see eene Fru, waut äa Hus ooda äa Hab un Goot besorjen deed, un dan noch eene Fru, met wäm see Kjinja hauden. Ooda see hauden dree Gruppen, soo daut Frues, oba daut wia sea Mood en de griechische Welt. Nu stalt jie mol väa, daut dise griechische Christen, dee kjeemen aun met weens dree Frues. Wie jleewen emma, de Kjoakj, dee wia soo rein von Aunfank un daut wia aules soo fein, mau wia daut daut wia. Wie wellen daut nich soo daut haben, daut dan wia. Un soo, daut wia mau sea interessaunt, waut et schauft. En de reemische Welt, daut wia to dee Tiet rejieed Rom, aus Jesus jebuaren wia. En de reemische Welt wieren de Frues fria. De Frues bruckten nich sikj bedakjen, wan see buten jinjen. Daut wia en de griechische Welt, musten sikj bedakjen buten. Un daut vondoag noch en väle Lenda soo daut. Un soo en de reemische Welt wia et nich soo daut. En de reemische Welt hauden Frues väl mea Rajcht. See wieren Jeschäftsfrues eenjemol. Toom Biespel Lydia, daut wia eene Fru, waut Jesus bejäajend en Filippi, aus hee doa han kjeem. Un daut wia eene woolhabende Fru. See deed Seich schachren, see lood an en äa Hus, wan see haud sikj bekjieet. Frues hauden foaken äa Hus, see jeewen äa Hus fa Kjoakj, soone Dinja. Un daut säd wie Lydia. Soo, doa wieren Jeschäftsfrues, dee wia en de reemische Welt, dee wieren een bät hecha. Oba em Grooten un Gaunzen hauden see uk sea weinich Rajcht. Oba em Judentum, doa, de Judentum wia sea beeinflusst von de griechische Welt. Un soo em Judentum hauden Frues sea weinich Rajcht to dee Tiet, aus Jesus opp dise Welt jinkj. Un de Frues em Oolen Bunt, dee hauden väl mea Rajcht. Em Oolen Bunt, doa hab wie toom Biespel Moses siene Sesta, see wia een Leida met Moses un Aaron toop. Wie weeten von weens twee Frues, waut Profeeten wieren, Profeetinnen. Un soone sent Dinja daut. Soo em Oolen Bunt hauden de Frues een hecheren Staunt aus em Judentum, aus Jesus jebuaren wia. Em Judentum, doa wia et soo, daut de Fru, dee wist nuscht. Ooda de Fru wia nich wieedich, toom jeistliche Sachen vestonen. See, äa wudden see nich daut Jesaz lieren, wan daut Jesaz lieren, like, see haud nich Fäichkjeit, wudd wie sajen, toom jeistliche Dinja vestonen. Un soo de Frues em Judentum, de Tempel, dee hauden äa ieejna Hoff, dee wia fief Trappen läaja aus de Mana äa Hoff. Un soo de Frues kunnen bloos bat een jewessa Punkt komen. En de Sinagoge to dee Tiet, doa wia et soo, daut de Frues un Mana, see sauten apoat, noch een bät apoat en Stowen, nich emma ne Waunt väa, oba eenjemol ne Gardien ooda soone Dinja. Oba Frues hauden nich väl Rajcht em Judentum. Jüdische Leidasch wudden niemols, niemols effentlich wua jeseenen sennen met ne Fru. Like Schreftjelieede, ooda to dee Tiet Jesus haud Jinja, Johanes haud Jinja, un jüdische Lierasch hauden Jinja. Daut wia de Form von School to dee Tiet. Un soo, oba kjeen jüdischa Liera wudd jemols ne Fru haben en siene Studenten. Un soo Frues wieren en dee Hinsicht nich soo väl wieet. Ne Fru wia toom Tus sennen, toom Kjinja haben, stell sennen, toom horchen un soone Dinja. Meist een bät soo aus et vondoag mank ons es. Un soo de Frues to daut Judentum, see hauden sea weinich Rajcht. Josephus, daut es, hee es een Jeschichtschriewa von dee Tiet, een nich christelja Jeschichtschriewa, een Jud. Un hee sajcht daut, daut Jesaz sajcht aulewäajen, daut Frues sent läaja aus Mana. Wan hee von Jesaz rät, dan rät hee nich onbedinjt von daut oole Bunt. Hee meent en de gaunze, en de Welt, daut Weltjesaz. Un soo aus ekj aul säd, de jüdische Leidasch, waut schriewen deeden to dee Tiet, dee haben Dinja jeschräwen von de Fru saul nich daut Jesaz jelieet. Wan een Maun aufhenjich es von siene Fru äare Dajchta toom fa am bäden, dan es de Maun unja een Fluch. Veschiedne Dinja wieren doa unja em Judentum. Frues wieren Ieejendom. Een Maun ieejend ne Fru. Ne Fru kunn nich divorcen, een Maun kunn. Daut es interessaunt, wan wie denkjen aun de samaritische Fru. Dee wia fiefmol divorced. Un oba see haud et probably niemols selfst jedonen. Wie doonen de Fru eenjemol dolstamplen, aus daut wia ne sea sintelje Fru, ooda dee haud aul fief Mana jehaut, un dee waut see nu haud, daut wia nich mol äa Maun. Oba weet jie, daut wia ne Maunswelt. Un dee Fru, dee wia aufhenjich von Mana, toom een Läwen moaken un soone Dinja. Un soo, ekj jleew, wie sellen doa maunchmol een bät aun denkjen, daut dise Fru hauden see probably bloos opp een Dol jeschmäten, soo aus een Baul. Un daut daut see selfst, wia nich, daut daut äare Idee wia, oba Mana hauden äa opp een Dol jeschmäten. Un wie weeten nich, oba daut es sea leicht mäajlich, wan wie denkjen aun de Welt, wua see bennen waussen, läwen deed. Dit es een Bilt von Jerusalem vondoag dän Dach. Dit es de, waut wie opp Enjelsch nanen de Wailing Wall, ooda de wasselje Waunt. Dit es de Waunt, wua de Juden hangonen toom bäden. Dit es de gaunz heilichste Städ em Judentum vondoag. Un hia bowen, daut es de Hoff, wua de Tempel saul haben jestonen un soone Dinja. Veleicht sent jie bekaunt met dit, oba waut ekj junt wiesen well, wia daut Tun hia. Wan Frues sent aun dit Sied, Mana aun jane Sied. Dit es een Bilt von woo daut en de Sinagoge deed, aus Jesus opp dise Welt wia. Aus wie en Israel wieren, onse Frues, see kunnen hia nenn, oba nich doa. Un soo daut es bloos, doa sent some soone Dinja staut, vondoag dän Dach noch em Judentum to seenen. Oba daut jeft junt een bät een Bilt von woo daut wia to dee Tiet. Soo, Jesus un Frues. Daut ieeschte, Jesus es von ne Fru jebuaren. Na, du sajchst veleicht, daut es nich soo special. Wan ekj sie uk. Oba dit meent sest waut. Of course sent wie aula von Frues jebuaren, oba nich bloos von ne Fru. Wie sent von een Maun un Fru jebuaren. Jieda eena von ons, oba Jesus wia nich. Daut es daut interessaunte Dinkj von Jesus, hee haud nich een irdischa Voda. Some Schriewasch sajen, un ekj weet nich, aus et werkjlich soo es, mie es et interessaunt, oba some Schriewasch sajen, ooda Schreftutlaja wudden sajen, daut de sintelje Natua mank Menschen jeit von Maun wieda, nich von de Fru. Soo, jie aus Frues, jie sent gaunz jewoschen von daut, waut june Kjinja, de Domheiten, waut dee haben, daut haben dee von dän Maun. Daut es gaunz kloa. Un soo, nich daut brucken jäajen dän Maun, oba daut es bloos, aus et es. Oba derch de rein gaunze Bibel, wan wie Nokomschoft nogonen, daut es emma von Maun, niemols von ne Fru, buta en Jesus. Un soo, wan daut sajcht, hee wia von ne Fru jebuaren, dan meent daut, daut Gott brukt ne Fru, toom sien Erleesa, ooda toom sikj selfst soo to sajen, en dise Welt nenbrinjen, oba hee brukt nich een irdischa Maun. Daut sajcht ons dit, oba aus de Tiet es jekomen, wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru. Un soo, dit haft eene sea besondre Meenunk. Gott brukt Maria, Gott brukt eene Fru, oba doa wia kjeen Maun met bie. Maria sajcht, ekj sie noch niemols met een Maun jewast, like, woo saul ekj een Kjint haben? Un de Enjel sajcht, derch dän Heiljen Jeist. Nu, daut es eent von Gott siene Jeheemnisse. Krakjt woo haft daut jeschauft, weet wie nich. Oba Jesus kjeem derch eene Fru un nich derch een Maun. Un dit jeft junt aus Frues een besondret Wieet. Daut du best dee Persoon, soo to sajen, met wäm Gott jebrukt haft, om Erleesunk en de Welt nenbrinjen. Un wie aus Mana kjennen nich Poat sennen von daut, wan wie haben de sintliche Natua. Na, du hast uk, oba daut hast du von dien Voda jekjräajen, nich von diene Mama. Un soo daut es waut Schreftleea wudden sajen. Oba aulemol, Jesus, hee kjeem von eene Fru. Un vondoag dän Dach sent sommje Relijionen en de Welt, toom Biespel de katholische Relijoon ooda soo, see wudden Maria sea huach häwen un aunbäden un soo. Un ekj jleew nich, daut wie soo wiet aus daut sellen gonen. Oba denkj doaraun, daut diene Fru es dee Persoon, wäm Gott brukt. Na, ekj meen nich, daut du diene Fru Jesus en de Welt nenjebrocht hast, oba daut es dee Persoon, waut Gott brukt, om dee toom siene Erleesunk en de Welt nenbrinjen. Soo, doo diene Fru achten. Doo diene Fru een Wieet jäwen. Doo diene Fru soo behaundlen met Leew un met Respakjt un met, Jesus säd, Paulus sajcht, wie sellen onse Frues soo leewen, aus Jesus de Kjoakj daut en sikj selfst jeef fa siene Fru ooda fa siene Kjoakj. Un soo, diene Fru haft een sea, sea huagen Wieet. Un soo, Jesus kjeem von eene Fru. Tweedens, Jesus haud Omgank met Frues. Un ekj hab een bät von dit jerät, daut to dee Tiet irjent een Liera wudd niemols nich Frues haben jehaut mank siene Jinja. Nu, Jesus haud 12 Jinja. Wie sent aul bekaunt met daut, daut wieren Mana. Oba Jesus haud väl mea Jinja. Daut es sea kloa, daut välmol wieren de Frues bie. Un Frues wieren bloos eefach doa. Een Schriewa sajcht, daut daut gaunz bewundalichste von daut aula es, daut de Frues doa wieren. Daut wia soo aundasch, aus et en de Welt wia. Na, vondoag denkj wie doa goanich aun. Wie sent Frues un Mana toop bie de Kjoakj, nich? See sitten doa hinjarenaunda. Some Kjoakjen doonen see nich, oba daut es nich de Punkt. Oba weet jie, de Frues wieren doa. Jesus acht an, Jesus lieed an, Jesus wia doa fa an. Wie weeten, daut Jesus, hee heeld mearere Frues. Doa wia eene Fru, dee haud aul 12 Joa jeblat, un soo Jesus heeld ar. Doa wia eene Fru, dee haud aul 18 Joa krom jegonen unja een beesa Jeist, un Jesus heeld ar. Doa wia eene Mejal, waut jestorwen wia, Jesus wakjt dee vom Doot opp. Un soo Jesus deed krakjt soo sea Frues heelen aus Mana. Doa wia nich eene Maunswelt en Jesus sien Denkjen. Un soo hee deed välmol Frues halpen, Frues heelen un soone Dinja aus daut. Soo Jesus behaundeld Frues soo aus dee wieren jlikj väl wieet met een Maun. Nu weet jie, wie haben onse Roll. Gott haft eene soziale Ordnunk enjesat un dee steit. Un daut es Gott, Jesus, Maun, Fru, Hunj un Kauten. Un soo, oba weet jie, well, de Hunj un Kauten direkt doabie, oba Gott haft eene soziale Ordnunk enjesat. Du aus Maun, du best daut Haupt. Na, daut Haupt meent, daut du best dee, waut doa saul gonen met de Welt Kjrich fieren. Du best dee, waut doa saul gonen bie de Oabeitsplauz Kjrich fieren. Du best dee, waut de Famielje vesorjen deit. Du best dee, hinja wäm diene Fru kaun gonen stonen, wan doa Jefoa es. Du best de Maun, oba du best nich de Harscha. Wie haben daut eenjemol soo vestonen, daut wie aus Mana, wie sellen de Harscha sennen un du woascht mie horchen, wan nich, dan jo, vedäwat, ooda waut emma. Soo saul et niemols, niemols sennen. Un soo, wie aus Mana sent de Leidasch. Wie sent daut Haupt, sajcht de Bibel. Un de Fru saul unjadon sennen, oba daut meent niemols, daut see es weinja wieet, daut opp eene läaje Stoop ooda irjent soo waut. De Fru haft daut Väarajcht, sikj aum Maun to länen, hinja dän Maun to stonen un hinja dän Maun to gonen, wan et Jefoa jeft, wan et enne Welt kjemt, aul dee Sort Dinja. Daut es waut et fa een schwoa moakt fa eene Wätfru. See haft kjeen Maun mea toom hinja stonen. Wan daut Hus trubbelt, wua jeit see han? Ooda wan daut Foatich tweiet, wua jeit see han? Aul dee Sort Dinja. Un soo du aus Fru, du hast een Väarajcht, met hinja dän Maun stonen, soo to sajen. Nu meen ekj nich aus weinja wieet, oba aus een Schutz. De Maun saul, hee deit de, soo to sajen, enne Welt gonen fighten. Wan ekj saj enne Welt fighten, ooda Kjrich fieren, dan meen ekj nich scheeten gonen. Ekj meen eefach met de Welt haundlen, wan daut es wua wie läwen. Un wie motten met de Welt haundlen, toom verwoats komen. Daut es diene Veauntwuatunk aus Maun. Un de Fru haft daut Väarajcht, doa hinja to stonen. Oba daut moakt äa opp kjeene Wies jemols irjentwua weinja wieet aus waut de Maun es. Un soo, wie haben onse soziale Ordnunk. Nu, vondoag woa wie daut omschmieten, fa enne Welt, wan unjadon sennen, daut meent bloos, ekj sie met mie es un ekj sie een Sklow, ekj mott Mana deenen. Daut meent niemols ons daut biblisch jedocht. Wie moaken daut daut eenjemol, oba daut es nich waut daut meent. Un soo de Maun es doa toom fa de Fru Kjrich fieren, soo to sajen. Un soo Jesus, hee halpt Frues. Hee sajcht soo dit: "Saul dise Fru, Abraham siene Dochta", nu, hee rät hia von dee, waut 18 Joa krom jinkj, wäajen see een beesen Jeist haud. Un soo hee nant ar Abraham siene Dochta. Nu, dit es een jüdischet Dinkj. Fa ons meent et weinich, oba fa de Juden meent et sea väl, wan see veleeten sikj emma opp Abraham, see wieren Abraham siene Nokomschoft. Un see es eene Dochta von Abraham, waut Jesus hia deit, hee deit dise Fru jlikj häwen met dän Huagepriesta, met de jüdische Leidasch. Un ekj jleew, hee deit daut met Fliet fa de jüdische Leidasch, toom an sajen: Weet jie waut, dise Fru, waut jie Läwenstiet to Sied jeschowen han, jie haben de Läwenstiet onrein jemoakt, jie haben de Läwenstiet never loten en june Sinagoge nenkomen, en jun Tempel ooda irjent soo waut. Fa 18 Joa haud hee aul must irjentwoo fa sikj auleen läwen, wan see wia onrein. Dise Fru es Abraham siene Dochta. Dise Fru es krakjt opp dee Stoop, waut jie Huagepriestasch sent. Un soo daut es een bät, waut Jesus hia sajcht. Wan see haud een Wieet. Un soo Jesus, hee deed Frues behaundlen met grooten Respakjt. Jesus acht äa jeistliche Fäichkjeit. Emma wada finj wie daut Jesus, hee räd met Frues, hee lieed Frues, Maria saut bie Jesus siene Feet. Daut es een Tieekjen von een Jinja. To dee Tiet, Jinja sauten bie de Feet von dän Liera, soo to sajen. Maria saut doa. Jesus, hee vetald met an. Jesus, hee horcht no an. Un hee haud bloos eefach Omgank met de Frues. Hee acht äare jeistliche Fäichkjeit. Dit kjemt eenjemol een bät doaropp aun bie ons, en onse Kjoakjen, jo, en onse Heime un soo wieda, daut waut Frues denkjen, daut see sajen han, daut well bloos to Sied schuwen, wan wie sent de Liera. Un soo, daut saul nich soo sennen. Jesus acht äa Deenen. Wie finjen emma wada, daut Jesus, hee leet sikj von Frues deenen. Un daut sajcht en Lukas 8, un uk eenje Frues, un dan woaren doa mearere Frues oppjenant, un väle aundre. Un dit es een Dinkj, waut et foaken sajcht, daut nant jewesse Frues opp, un dan noch väle aundre, väle Frues, dee von äare Famieljen jejäft hauden, fa am to sorjen. Un soo Jesus leet sikj deenen von Frues. Frues jeewen Jelt, see wieren woolhabend, wan äare Mana wieren rikj. Eene von dee, daut wia de Herodes, dee wia met Herodes toopjekjnekjt, met dän Kjennich, veschiedne Dinja. Oba dise Frues jeewen fa Jesus sien Deenst. Daut sajcht niemols, jemols irjentwua, daut een Maun Jelt jeef fa Jesus. Ekj stal mie väa, dee woaren han, toom Biespel Zachäus ooda Matthäus, see wieren rikje Mana. See woaren han, oba de Bibel rät doa nich von, oba von Frues jo. Un soo daut es interessaunt, daut hee von daut rät. Soo Jesus jeef an dän Wajch een Wieet. Un soo Frues en onse Tiet. En onse Welt, vondoag dän Dach Frues, soo aus ekj aul säd, Frues sent oppjehowen, Frues sent väl fria vondoag, aus väl mol jewast en dise Welt, ooda aus see vondoag noch sent en väle Städen en de Welt. Oba jie aus Frues, waut hia wonen, waut hia sent, jie sent eenjemol fria aus väle aundre Frues. Veleicht denkj jie nich soo, oba dan trakjt mol no Afghanistan, ooda trakjt mol sest wua han, wua jie junt motten unjadakjen met aules. Un soo, Frues han een hechra Wieet. Dit haft eenjemol doatoo jeleit, daut jie daut missbruken doonen. Un soo aus Frues, weet jie, jie kjennen daut missbruken. Wie Mana, wie woaren derch de Uagen jereizt. Daut es bloos soo aus Gott ons jemoakt haft. Daut meent doamet nich, daut du schuldich best, wan wie lusten. Daut kjemt ut ons Hoat. Weet jie, daut es een bät soo aus Jesus säd, daut de jüdische Liera, see wieren ontofräd äwa Jesus, wiels hee deed sikj nich de Henj, woo, siene Jinja woschten sikj nich de Henj rajcht un veschiedne Dinja wieren doa. Un dan sajcht Jesus, waut de Mul nenn jeit, moakt Menschen nich onrein, oba waut doa rut kjemt. Un dan wellen see weeten, okay, waut meent daut? Un dan sajcht hee, soone Dinja aus Hurarie un Ehebruch un dee Sort Dinja, dee komen ut ons Hoat. Daut es vondoag noch emma krakjt soo. Du aus Maun kaust never ver Gott die rajchtfoadjen met Lusten äwa Frues, wan see die aunjetrocken sent. Niemols. Doamet meen ekj nich, daut Frues nich eenjemol too wiet gonen. Wie wellen emma en eena een aundra Growen sennen, oba daut henjt ons sea aun. Wie wellen eena een aundra Growen sennen. Un soo aun eene Sied sent wie gaunz unjedakjt un saul kjeen Fleesch to seenen sennen, aus woa Mana lusten. Aun de aundre Sied go wie meist krakjt noaktich. Un soo, Gott sien Wuat lieet emma Meddelstrakj, Meddelstrakj, met rein aules. Kjeen Wuat daut. Emma Meddelstrakj. Un soo daut es een Dinkj, waut ekj junt wudd aum Hoat lajen aus Frues. Gott haft junt väl wieet jemoakt. Jie haben nich jun Wieet en waut de Welt sajcht, ooda woo de Welt sikj auntrakjt ooda soone Dinja. Un doot junt nich jun Wieet raufbrinjen, met soo aus jie junt väastalen. Wie wellen Balance finjen en ons Läwen un woo wie ons benämen ooda woo wie komen ver Gott un soone Dinja. Vondoag dän Dach en de Welt, Frues sent wada, ooda Frues haben äa Wieet wajchjenomen wada, met daut, met äare seksuelle Dinja moaken. Opp Enjlisch saj wie sexual objects. Vondoag dän Dach en de Welt, wan du Dinja aunlowen deist, dan mott eene Fru bie sennen, daut helt sikj krakjt jlikj aus eene Koa, dan de Reif un Doosje Schmäa. Oba doa mott eene Fru bie sennen. Un soo daut es de Welt junt behaundelt aus Frues, un eenjemol denkj jie aus Frues veleicht soo, daut soo mott mie loten, ooda soo mott ekj sennen, om daut ekj bie de Welt aunjenomen sie, un daut saul nich de Wajch sennen. De Welt haft junt äa Wieet wajchjenomen met junt seksuelle Dinja moaken. Un soo, wie wellen nich de Welt hinjaraun gonen en dee Sort Dinja. De Welt äare Motbinja, äare Standards, wudd wie sajen, sent välmol nich Gott siene Motbinja. Un soo woa wie aus christelje Frues, well ekj junt aun Hoat lajen, daut jie junt soo oppstalen, daut Gott de Ea kjricht. Un na, wie haben nich Väaschreften krakjt, woo daut dan mott loten, oba daut es en dien Hoat, en dien Maun, en junt aus Ehe. Un oba wan wie aus Mana onse Frues nich wieetloos moaken, met an moaken soo loten aus de Welt lat. Eenjemol trakjt de Fru sikj aun, soo aus see deit, wäajen een Maun. Un soo daut es nich emma, daut et de Fru äa Wellen es, daut es välmol de Maun. Un soo wie motten ons ver Gott soo hanstalen, daut Gott de Ea kjricht, nich wie. Oba vondoag en de Welt haben Frues eenjemol de Wieet veloaren, wäajen wan et nich krakjt soo un soo sitt, un nich krakjt soo un soo ne Oajen aulawäajen haben, ooda soo un soo dan sent, ooda waut emma et aula es, dan es et mau mienes. Dan hab ekj kjeen Wieet en dise Welt. Un soo woa wie nich ons Wieet aus Persoon von Gott nämen. Ooda ekj meen von de Welt nämen. Woa wie daut von Gott nämen. Un soo, hee bewäacht Steena. Jie aus Frues. Vondoag en onse Relijoon es et välmol soo, befrie die, sie stell un horch dien Maun. Un soo daut es een bät ons Mennoniten-Dinkj. En ons Mennonitentum es et välmol soo jewast, daut aule Sort von Losten es junt Frues äare Schult. Daut es eenjemol soo jewast, daut wan eene nate Mejal wort jemissbrukt seksuell, veleicht von een elra Brooda, von een Onkel ooda von een Oabeida, dan kjrieech de Mejal derchjeschacht. Eent von de oajchste Sinden, waut Elren kjennen moaken. Un soo, wan jie aus Elren ever ha june Mejal derchjeschacht, wan dee nat es un dee ha see seksuell jebrukt, dan got trigj no de Mejal, dan doot Buße. Jie kjennen een Frumensch met weinich mea dän Selfstwieet derch venichten aus met krakjt soont daut. Oba en onse Relijoon, en ons Mennonitentum es et välmol soo jewast, daut daut de Fru äare Schult, wan doa irjent Hurarie es. Wan Jung un Mejal sikj veläft han, dan mott de Mejal daut wiesen, opp äa Tofas, daut see haft sikj veläft. Wua es de Maun? Weet jie, daut es krakjt soo, aus waut de jüdische Liera deeden. See schlapten de Mejal, ooda de Fru no Jesus, oba de Maun wia noch nich to finjen. Wua wia dee? Krakjt soo es et bie ons vondoag. Un soo veleicht han some von junt aus Frues han must ver de Vesaumlunk stonen un daut wiesen, daut du wieescht nich tru jebläwen. Un dan well ekj vondoag sorry sajen to die. Wan daut wia nich aun die daut to wiesen. De Maun saul een roodet Schaldüak brucken ooda waut emma. Ekj weet nich waut, oba weet jie, daut es sea oajch. Oba daut bruck wie, om de Frues schuldich moaken fa aule Hurarie. Na, jie han Krauft aus Frues. Jie han Krauft met jun Kjarpa. Soo aus ekj aul säd, Mana woaren derch Uagen jeretzt, un soo du hast eene Krauft un du motst doa bewusst sennen äwa. Un dan die soo väastalen, daut Gott de Ea kjricht un daut nich bloos Mana die een Dach wada hinjaraun kjikjen. Oba daut doano dän Maun siene Schult velosten. Un soo, en onse Relijoon es et eenjemol soo jewast, daut jie aus Frues, jie schämt junt, daut jie eene Schaund haben, ooda aul soone Dinja staut. Frues Kjarpa es een Fluch jewast fa ons en ons Mennonitentum. Un soo, daut saul noch nich to seenen gonen, daut du eene Fru best. Un soo, du saust die soo auntrakjen, daut et noch nich brinjen woat to seenen gonen, aus woaren de Mana losten. Un weet jie, Lost kjemt ut dän Hoat. Un Kjleeda, dee haft waut to sajen, daut es nich, daut et nuscht to sajen haft, oba wie wellen nich onse Frues schuldich moaken fa onse Lost. Lot mie noch eemol sajen, wie wellen nich Frues schuldich moaken fa miene Lost. Ooda fa mien Kjikjen un soone Dinja. Un soo. Oba wie wellen Balance finjen. Jesus, hee jeef Frues een Wieet. De Frues, dee wieren doa. Wie weeten niemols, daut hee an väaprädjen deed, krakjt woo hee daut sull loten ooda soone Dinja. Veleicht haft hee mol, oba daut es never oppjeschräwen. Veleicht wia daut uk nich een Problem to dee Tiet, ekj weet nich. Eenjemol sent Probleme doa, en waut fa eene Tiet wie läwen. Oba ekj well junt sajen, aus Frues, jie sent von Gott jemoakt, soo aus jie sent. Met een Frues Kjarpa. Un du best eene Fru. Gott haft die jemoakt. Gott leeft die. Gott well die Steena ut dän Wajch rutriemen. Un wie aus Relijoon haben eenjemol Steena en dän Wajch nenjerolt. Un wie haben eenjemol die moakt schuldich moaken fa aule Hurarie, waut Mana driewen. Daut sent Frues äare Schult jewast fa. Un daut wia nich rajcht. Un daut es vondoag noch emma nich rajcht. Oba du aus Maun, du kaust diene Fru een Wieet jäwen met äa achten. Met äa Wieet achten, no äa to horchen. Nu meen ekj nich, daut du motst aules doonen, waut diene Fru die sajcht, ooda aule Entscheidungen moaken. Daut henjt eemol aun die aus Maun. Oba du saust die weens dolsaten met diene Fru un Dinja derchräden. Du saust die weens dolsaten un sajen, ekj well wada 1 Million Dolla brucken hia ooda doa ooda wua emma. Un soone Fru haft eene Ensecht. Välmol wudd wie Mana väl weinja en Trubbel komen, wan wie no onse Frues wudden horchen. Wiels Frues haben eene Ensecht, waut wie Mana nich haben. Eene Fru kaun maunchmol feelen. Veleicht von eene aundre Fru. Eene Fru weet väl leichta, daut dee die hinjaraun ooda soone Dinja. Horch no diene Fru en soone Dinja. Sat die dol met äa. Acht äa Wieet, met äa Dinja derchtoräden. Äare Ensecht en Betracht to nämen. Un soo wie aus Mana kjennen onse Frues leicht to nuscht moaken met woo wie dee behaundlen. Un waut wie met äa doonen, ooda fa waut wie an brucken. Un soo jie aus Frues, jie haben krakjt soon huagen Wieet aus wie Mana. Jie sent von Gott jemoakt. Un välmol es daut wie aus Mana, waut junt een Wieet raufkjielen. Un soo daut woat Gott von ons fodren aus Mana. Oba ekj well junt bloos Moot moaken aus Frues. Jie sent soo jemoakt aus jie sent, jie haben Krauft met jun Kjarpa, doot daut väasechtich met omgonen, doot to Gottes Ea läwen. Oba Lost un aul soone Dinja un Harsch un soo wieda, daut es välmol en daut Hoat von een Maun. Un soo, wan wie eene Balance finjen, wan wie vesieekjen aum Wajch to bliewen, daut ons henjt daut aun en eena ooda aundre Growen sennen. Oba wan wie aum Wajch sent. Amen. Wan wie noch toop bäden. Ons himlischa Voda, dankscheen, daut du ons leef hast. Du hast ons jemoakt, Maun un Fru, Herr. Un ekj dank die, daut du Frues krakjt soo väl wieet achten deist aus een Maun. Herr, du hast an jemoakt. Du hast an soo jemoakt, aus see sent. Du hast an met een Frueskjarpa jemoakt. Daut wia dien Plon, Herr. Un ekj bäd, daut du an woascht halpen, daut to vestonen, daut auntonämen un sikj werkjlich waut to räakjnen fa die. Un ekj dank die, Herr, fa Frues. See haben groote, groote Wieet en ons Läwen, en onse Kjoakj, en onse Roll, waut wie spälen aus Mana. Un ekj bäd, Herr, daut du ons woascht halpen aus Mana, de Frues soo to behaundlen, daut du doaderch jeieet woascht. Amen.